To aji ami tinta home remedy ekta share kuribo apuni khan logot, kineka etu heel sensation nohoile bi uncomfortable sensation etu ami khan theng te face kore. First remedy tu ami khan ki juta lagaile bi sole tu hard nohobo lage, norom hobo lage. Aro tai laga cushion tu norom hobo lage. To jetia ami khan norom cushion nohoile norom sole lagabo, theng te comfort pai jabo. Etu ekta option ase. Second option tu ami khan ghor te fridge bitor te bottle te pani frozen kurina bi rakhe. To etu pani frozen kurina rakhia bottle tu mati te rakhibi. Mati te rakhi na ami khan bottle la upor te theng tu age piche, age piche enia kurina ami khan treatment bi kuribo pare nijor. Nohoile bi ice bottle nohoile bi ice pack, ice pack para bi, ice pack la upor te theng tu rakhi kena etu ami khan 10-15 minutes rakhile bi etu para hoi jai. Aro third option tu ami khan ki kuribo paribo? Ami khan kun khan theng uncomfortable sensation para dukh pai, etu ami khan toes te, between each toes to ami khan etu finger to gusai kena enia kuribo. Aru etu finger to gusai kena theng to clockwise, anti-clockwise, enika. Aro right side te dukh pai ase, to right side te bi same. Jodi etu tinta home remedy para apuni khan relief pa nai, apuni khan yate ahi kena ami khan logot treatment kuribo paribo.